Je la regarde qui se regarde dans le miroir. Elle a oublié ma présence, je crois, captée par ce reflet qu'elle interroge. Elle a oublié, elle s'est oubliée. Cette façon qu'ont ses yeux de fouiller le visage qui lui fait face. Elle sait mais ne se souvient pas. Elle cherche à rattraper des bribes, à recoller les morceaux. Sa main esquisse le geste de se tendre pour retenir et puis retombe, résignée. Un courant d'air, encore un, a emporté les cendres d'un souvenir. Des cendres, c'est ce qu'il reste. Tout ce qu'il reste de ce qu'elle a été et de ce qu'elle a vécu. Des cendres qui un moment gardent vaguement la forme de ce qui fut, puis qu'une brise disperse. Érodant peu à peu la surface, laissant deviner le vide en dessous. Elle n'entend plus les mots quand je lui parle, elle écoute au travers. Elle cherche encore à atteindre les images fugitives que les mots ressuscitent puis qui s'envolent. Cendres grises où il y avait des émotions colorées, des visages aimés, des mains enlacées, des premiers pas à guider. Tout se délite. Plus rien ne relie les pièces éparses du puzzle sous ses sourcils froncés qui se demandent encore. Tout se délite. Le paysage familier s'efface dans un brouillard trop dense, devient étranger. Un brouillard de cendres froides et volatiles qui assèche la gorge et qui flétrit le corps. Plus de chaleur dans sa mémoire qui s'étiole et s'éteint lentement. Elle s'endort, épuisée de se cramponner à des fils de cerf-volant qui cassent un à un et disparaissent dans le vent. Ses yeux se ferment. Dans ses rêves, peut-être un univers moins volatile. Un refuge où se reposer après avoir erré du lit au fauteuil sans repère dans un monde de cendres. Je quitte doucement sa chambre avec tous mes souvenirs. Les souvenirs qui la quittent. Je rejoins ce monde qui est le mien, tangible et coloré. J'emprunte des chemins où tout me rappelle mes instants vécus. Je voudrais les convoquer tous, ces souvenirs qui me constituent. M'asseoir au bord du chemin, les revivre tous. Vérifier qu'ils sont bien là. Les dépoussiérer, même les plus anciens, en prendre soin. J'ai peur du vide soudain. S'il me quittait un jour, emporté par un courant d'air. Si je voyais un jour ma vie si belle et bien remplie, toutes ces émotions qui gonflent le cœur, le font battre intensément, s'éparpiller et s'évanouir comme cendre dans le vent. Même les larmes et les nuits noires, même les douleurs, je tiens à tout. Je ne veux rien perdre de ce que j'ai traversé, rien perdre de ce que je suis alors. Je saisis chacune de mes précieuses braises, une à une. Je les garde à l'abri, au creux de mes paumes. Je souffle doucement pour les attiser encore un peu, en raviver le cœur rougeoyant et le mien en même temps. Mes morceaux d'incendie, mes étincelles, mes bouts d'intense, tout ce que j'aime. Ne pas les laisser s'éteindre, ne pas les laisser disparaître. Je souffle sur les braises, je veux encore m'y brûler la peau. La marquer au fer, s'il le faut, la graver profond. Si mon esprit un jour s'égare, s'il n'est plus que cendre exposée au courant d'air, qu'au moins ma peau se souvienne.